Lazerci'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni doğan için ana albümü hazırlıyoruz. Farklı amaçlarla da ana albümü hazırlanabilir. Düğün, işte doğum günü, çeşitli özel günlerin anısı için albüm hazırlanabilir. Biz bugün çocuk konsepti için yeni doğan albümü hazırlamaya karar verdik. Şöyle bir şey. Kapağı için 4 milim huş kontraplak kullandık. Kesimini ve kazımasını üzerinde gördüğünüz kazımaları Nova 14'te yaptık. İçinde kullandığımız renkli fon kartonlarının kesimini de yine Nova 14'te yaptık. Şimdi makinede neler yapmışız bir ona bakalım. Hep beraber izleyelim.
Montajı tamamladık. Kısa süren bir montaj oldu. Ortaya da böyle güzel bir ürün çıkmış oldu. Ana albümünün içine notlar yazabilirsiniz, fotoğraflar yerleştirebilirsiniz. Şöyle bir tane örnek sayfa hazırladım. Bulamıyorum. Şöyle fotoğraf yerleştirebilirsiniz, yanına notları yazabilirsiniz. Böyle anılarla doldurabileceğiniz, özellikle yeni doğanlar için çok tatlı bir hediye olabilir. 4 milim huş kontrapla lazerci.com'dan online olarak sipariş verebilirsiniz. Çizim aşağıdaki linkte olacak. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.